Carros ven, mercancía directa que le mando al cliente. Hasta Mogatín la Coqueñ llega hasta el Medio Oriente. Se me ven los LB y MLB, me chingué un pase en caliente. Pero con la reina Isabel, no con los presidentes. Vendiendo libras, gastando libras, con unas putas pero esterilinas. Perfil de artista y no salgo en las revistas. Insta privado, OnlyFresita. Y en el Telegram, salgo en freca, se va de aquí para allá, de allá para acá, cuento colorado.